Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammad Yasir, ANN torfóttu aijja cónibar 2017 February 18 tarikor hóbor Arkan Today. Hóboror headlines. United Nations Secretary General Antonior hañsé ceñçí leikké añcthuwa tonzime. Toiyari gorér hókumote ziyólot foijjé dé Rohingya ókkolor femilire nizai dola gorí dibálla. Raimma bilor mazé sáik goittó giyé gelde háilla. Farar mazé gólibolla ezin di baade 2 gónta baade oin dóra diyé Hawa bilor Rohingyar gór ekkánot. Osólore cupaiyaré misáre háñsa banaibálla kucíc gorér. Hóboror details. Mongdo, Butidong, Rettedong elaka ókkolor mazé hókumotor torfóttu military lamai diyaré Rohingya ókkolore zulúm gorédde híinore rukíballa buliyaré insáni hókolla awaz tulé dé añcthuwa faátiye miliyaré United Nations Secretary General Antonior hañsé ceñçí lekiyaré dorhás goijjé. Hé añcthuwa tonzimor nam híin óilde US Burma Campaign, Refugee International, Physicians for Human Rights, Global Center for the Responsibility to Protect, Fortify Rights, International Federation for Human Rights, Burma Task Force, Amnesty International. 9 tarík Októbar baade lóti cúru goríyaré military dá border guard fulice Rohingya ókkolore Mongdo, Butidong, Rettedong zaga ba zagattú endilla hosúri sára manúic ókkol dóriyaré hítara ziyólot diyé dé hítarar femilire hítarar lói dahá goríballa buli ar hókumotottú ezin diballa toiyari gorér. Kessú farar córum ókkole gelde háilla háñt 5:30 baze morotfuain 23 zonor dá maiyafuain 27 zonoré Mongdor mazé aníyaré Monni farar eskulor mazé rakíyaré cídda farar córumoré hoiyé dé hítararé hána fina entezam gorí diballa buliyaré. Aijja hítararé ziyólor mazé nizaiyaré hítarar egana guccí loiyaré dahá gorí dibou dé héndilla hóbor faa giyé. Ar hé 40 zon híin óilde bicí sá burá cídda farar dá raa baillar. Ehón Rohingyar murubbi ókkole hoitó sádde duniyaiye Bormar hókumotoré pressure dedde yíanolla buliyaré ziyólot foijjé dé ítarar egana guccí ókkolore nizaiyaré Butidongor ziyólot foto udda video gorí duniyaré sók bandibálla kucíc gorédde nam zana giyé. Yían óilde ar e report. Mongdur uttor dháke Raimma bilor mazé gelde háilla military torfóttu sáik goríballa banaiyé dé commission híba gelde háilla giyé. Hítara nozaibar age 12 lombor gáñçittú Remu zaiyaré faijja Rohingya ókkolore hoódde, sáik goittó aiyé dé commission híbaré tuáñrar uore ki ki zulúm óiye ar hondilla nuksán ókkol óiye híinoré tuáñra kúlahasa goríyaré buzái faribá buliyaré hoiyé. Faijja maincé bicí hímmotor saáte sáik goittó aiccé dé hítararé zaiyaré hítara Rohingyar uore ki ki zulúm ókkol óiye dé híin sóiyi goríyaré buzaiyé Rohingya zuban loiyaré. Lekin Rohingya zubanoré Bormí zubanot buzái doiya tin zon zan tarár nam niki añára hoi faranor baade yó nam dóri hoitó nosair. Hítara Rohingyaye zendilla buzáiye héndilla buzái nodiyaré ar oinno torikale buzái diyé dé nan faijja maincé ót gorí faijjé. 2016 Októbaror 9 taríkor baade military dá border guard fulice Rohingyar uore zeto kisímma zulúm ókkol accíl híin gorónor baade Októbaror 23 taríkor din uottú order aiccé buli hoiyaré Hawa bilor Rohingya ókkolore farattú niyalai diyé. Farattú niyalai donor baade military dá border guard fulice Mog ókkol matai aníyaré Rohingyar góror mazé ziín niki mal samana accíl, híin beggín lut gorí félai. Yá baade lótiyaré Hawa bilot asé dé Rohingya ókkol oinno farar mazé zaiyaré maincór góre góre táka foijjél. Gelde háilla dinor 3 baze thaná cógor kuekkeremuye mataiyaré faijja Rohingya ókkolore uggúa miting goijjé, miting íbar mazé hoiyé dé Hawa bilor mazór farar ziín niki manúic ókkol asé, híin wafes góror mazé aái tái faribó buliyaré hoiyé. Yá baade 2 gónta baade re Nathallam Bangili Mog ókkol kessú zaiyaré Hawa bilor mazór farat táke dé Hásonoró góror mazé oin dóra diyé dé nano zana giyé. Butidongor ikká Arkan Army dá Bormar militaryr mazé hoddin age eggúa larái óiye, zinor babote Janab Ansariye tokorilor sáte buzáibo. Butidongor ikká Arkan Army edde militaryr mazé hoek din age larái eggúa soillé. Larái íba Meyur hálor agar ere Arkan Army edde military Polton 214 lockoror mazé 20 minit fan dum dam soli baade militari ókkol kamiyabir sáte ficcá hoóñri giyé goi. Arakan Armiye kúñra mozbut goijjé dé elakar mazé góli aiccé dé étalla larái óiye buli Arakan Armir torfóttu hotá hoiya zimmadar U Khaing Thu Khaye hoiyé. Arek dhákotti Chin Koumi Armi, CNF or elakat Arakan Armiye gáñthi mozbut goijjé dé yíanolla Arakan Armire ínti neli zaibogolla hoiyé, zodi no nelile laráir karwai loi juab di zaibo hoi hóbordar ó goijjé. Chin elaka Palawar bout zaga ókkolot Arakan Armiye gáñthi mari táikke, ar Bormar zedún hátiyaror dhái ókkol ittehadot asé, ínor fúañti mili larái ókkolot cámil ói himayot hásil gorí dinottí dine mozbut ói Arakanot militari lockor loi tokkor loi fare dé ek dur foóñiccé goi. Geille 16 tarikor din Borma Bangla cimar kúñra 50 sóodde 50 háñtor mazé rasta hóngore dé ítarar hifazoti intezami lockoror dhái uggware hamla goijjé hoi hóbor ekkán neillé. Mukabelar mazé militarir torfóttu sarjent ekzon edde sadaron lockor ekzon sinta gorá no zade halot óiye, militariye juabi larái goijjé dé étalla hamla goijjé dé 30 zoinna dhái íba fosímikká giyé goi buli yó hoiyé. Ar dhái íba hala fucák finda buli yó hoiyé, hala fucák buli hoi monzokká hóbor nelai horiyar mamela hoóñikka nizaitó saádde yían buzá foribó. Arakanor mazé zaga bazaga larái soledde Arakan Armi loi ítara honó hala fucák estemal no goré. Hala fucák wala hon dhái asé dé yían fura duniyai zane, zodi dhái íbar uzu icára goijjé dé óile íinor zimma Bormar senior jeneral Min Aung Hlaing óibo buli Malaysiar raijjo wazire age bari hóbordar goijjé dé asé. Zodi Rohingya ókkole hamla goijjé hoi ikká icára goijjé dé óile yían osólore cufai misáre hañsa banai Rohingya ókkolor uore ar motta zolil goríbolla monzokká kahani banadde. Hawar biloto faijja ókkolore fara mazé toitta gúilto di, arek dhákotti natala faijjar áta gos zolai di Rohingya ókkole nizor gór nize furat diye hoi dostur mozin kahani banaibálla niroc hárkot gorí demak háli de yían sabit gorér. Miss Yanghee Lee-ye age bari hóbor zana de yían honó dostur nái, lekin e motta Arakanot dec bidecot takid goré yar dhái Arakanot takid gorí zaibálla UN ore zor dibo buli age bari midiyare hoi Bormare huñciyar gorí diye. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidé nala beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.